Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami. Moria si ikelengi Tuhan i japa pe kam ringan. Jumpa ka kita mulihi lako banci ersikap kita guna menyongsong pelaksanaan PA Moria i bas inganta sekalak-sekalak. Kekelengen kami kerina, tentu i bas kerina kecibal kegeluhenta i bas paksa enda, Tuhan mau menolong kita, Tuhan mau menguatkan kita, Tuhan mau menghibur kita dalam keadaan apapun yang terjadi bas kerina kegeluhenta. E maka kekelengen kami Moria, sipesikap waktuta, sibere dirita. La pernah kita rugi adi kita ikut ngorati Kata Dibata. Untungna nari nge ngenca dat kita. E maka tanpa menunda-nunda waktu, kita akan mempersiapkan diri kita untuk memasuki perenungan firman Tuhan enda. Sipindo lebe gegeh i bas Dibata nari, mari ras kita ertoto. Keleng atendu si mbelin Tuhan ngajari kami. Nggejapken ngidah ras pe uga kami megi beritandu si mbelin e, jadi penyemangat jiwa raga kami, jadi pergegeh man kami. Atanken kami erpalasken penampat Kesah Si Badia, ngajari kami ngangkai ras ndalanken sura-surandu. I bas Kristus kami erpengendes. Amin. Kekelengen kami Moria, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Moriata i bas minggu enda, erpalasken 1 Korinti pasal 2 ayat 6 seh ku bas ayat 16. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Amin bage gia, iberitaken kami nge berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Tapi kepentaren e labo kepentaren jaman si genduari, ntah pe kepentaren penguasa i bas jaman enda, kuasa-kuasa si nuju ku kemasapen. Kepentaren si iberitaken kami, kepentaren Dibata si terbuni, si terligen man manusia, si enggo itetapken Dibata guna kemulianta ope denga doni enda ijadiken. Penguasa i doni enda sekalak pe la meteh kepentaren e, sebab adi itehna, labo min ndai ipakuken ku kayu persilang Tuhan si mada kemulian e. Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kai si langa pernah idah ntah pe ibegi manusia, kai si langa pernah iukuri manusia, e ka me si enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kerina si enggo ipetangkas Dibata man banta arah KesahNa. Kesah e ipepayona kai pe terus ku biak Dibata si terbuni kal pe. Bagi manusia, pusuh si lit i bas ia ngenca si meteh kerna ia, bage me pe kerna Dibata, Kesah Dibata e ngenca meteh kerina kerna Dibata. Si ilakoken kita labo biak doni enda, tapi Kesah si i bas Dibata nari, gelah sieteh kerna pemere Dibata man banta. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Kesah Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup pengajaren Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta, si iogeken kami ras si begiken kita i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Jadi, Moria kekelengen kami si menjadi tema i bas kita ngikuti PA-nta enda, e me kap, ngasup ertimbang kerna kai pe. Salam mejuah-juah, damai sejahtera i bas Dibata nari jadi sikerajangenta kerina Moria. Amin. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta enda, sada hal si isingetken man banta e me kap, kita hidup di dunia ini dengan berbagai tantangan-tantangan yang besar dan berat yang kita hadapi. Setiap manusia memiliki persoalan hidupnya ketika dia ada di dunia ini. Kita berbicara tentang realita si lit i bas dunia enda. Kai si lit bas dunia enda? Kita diperhadapkan dengan penguasa-penguasa masa kini. Kita diperhadapkan dengan kerina fenomena kegeluhen i bas paksa enda. Pengajaran zaman i bas paksa enda diperhadapkan dengan kehidupan kita. Artina, kekelengen kami, siap atau tidak siap kita, inilah dunia menawarkan apa yang dia tahu dan mau, yang dia suguhkan ke dalam kehidupan manusia. Seh maka ulih daripada kai si itawarken doni enda, enda la menjamin sada kemalemen ate ras keselamaten kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. E maka, tentuna, i bas kita ngikuti PA Moria enda, kita butuh satu kekuatan. Kita butuh satu pegangan. Kita butuh satu pengajaran yang benar, seh maka kita memiliki satu fokus tujuan yang harus kita capai di dalam Tuhan. Enda me ibabai kita i bas PA Morianta. Si pemena kita akan melihat tentang bagaimana nggeluh erpalasken dewasa i bas ncibalken kepentaren Dibata si erbahanca kedewasaan menjadi milik anak-anak Tuhan. Adi kita berbicara soal dewasa, dewasa e tentu pilihan hidup kita. Dewasa e labo proses alamiah yang kita alami tanpa ada pengasahan diri ataupun pembenahan diri ras mpelimbarui dirita, apalagi i bas kita ipelimbarui Dibata, tentu itu sebuah proses. Kalau kita menciptakan kepribadian yang dewasa, tentu tahap demi tahap kita harus siap dalam proses demi proses menjadikan diri kita, baik perukuren, pengerana, ras kerina orat nggeluhta, ini menjadi satu kesatuan si la terpisahkan i bas komitmen diri kita menjadikan yang terbaik di hadapan Tuhan. Kita kembali ke perikop kita. Sada hal si iangkatken i jenda erpalasken perikopta adalah di Korinti rikutken berita si ialoken Paulus. Lit je permasalahen. Permasalahen e kerna kai? Lit dua kelompok kalak si langa dewasa kinitekenna, i je terjadi pengelompokan, pertikaian, perpecahan di dalam jemaat Korintus. Sada kelompok kalak Jahudi, sada kelompok kalak Junani. Kalak Jahudi berpendapat bahwa semua tanda-tanda mujizat akan membanggakan diri mereka dan mengangkat nama mereka secara pribadi. Sementara kalak Junani berpendapat tentang hikmat teknologi dan pengetahuan mereka. Jadi, duana enda ipejumpaken, tentu adi setiap kelompok pasti merasa dirinya yang paling benar dan hebat dan eksklusif tentuna, enggo pasti lit. Tapi i bas si e, adi kalak Junani pe ikutken, labo teraloken kita cara Dibata erdahin rikutken kepentaren manusia. Bage ka pe adi kalak Jahudi, labo banci kita membanggakan diri kita di atas perbuatan Tuhan di dalam diri kita. Sombong kap kita e, meganjang rukur kap kita e. Kerina enda perlu didewasakan iman mereka agar tidak terjadi perpecahan di dalam jemaat oleh paradigma yang salah, oleh pemahaman yang salah, oleh kepentaren si salah. Erkiteken dua kelompok e tetap makeken kepentaren manusia. Manusia memiliki keterbatasan ras lit nge enda sibar-sibarna gegeh ras kepentarenta. E maka Paulus si pertama kal iangkatkenna erpalasken bahanta enda, e me kapen. Uga berita e, kepentaren Dibata e ipeseh man manusia dewasa atau tidak dewasa imannya, ini perlu kita tetap digaungkan kepentaren Dibata menguasai hidup kita, menguasai setiap perlakuan kita, gelah banci terkontrol hidup kita dalam pantauan Tuhan yang mengarahkan kita. Adi beluhsa ka pe kita dah ndubaya kang, kita ka siakap si pentarna, kecil ka siakap kalak. Bage ka lit karunia rohani di dalam diri kita, bukan nama Tuhan yang ermulia, tapi diri kita. Jangan geser kemuliaan Tuhan, tetap menjadi satu hal yang utama dan yang pertama di dalam kehidupan manusia. Jadi, ikataken Paulus i jenda, kerina kepentaren si menuju ku bas kemasapen berasal dari dunia ini. Jadi ula doni enda jadi penggurunta, Ula doni enda jadi teman siakap si kin enda erbanca malem ateta. Tapi di dalam pertemanan, di dalam hubungan dengan dunia ini, kita bisa mengendalikan diri kita. Enda kepentaren Dibata si ngelayasi perukurenta. E maka tole senina Moria, tentuna uga penguasa-penguasa doni enda la tandaina kepentaren Dibata e. Alasan yang diberikan Paulus jelas memiliki bukti. Adi lit min ndai kepentaren i bas doni enda, labo banci min ipakuken Yesus i bas kayu persilang i bas ayat 8. Inilah bukti manusia tidak berhikmat rikutken para penguasa si terjadi i bas paksa e. E maka iangkatken Paulus gelah kerina manusia berhikmat di dalam Tuhan. Kepentaren Dibata jadi ulu gegehta lako banci ngelayasi kerina kegeluhenta, termasuk makeken kiniteken i bas kegeluhen enda. E maka i bas ayat 9, iangkatken Paulus isi Pustaka Si Badia, kai si langa pernah idah ntah pe ibegi manusia, kai si langa pernah iukuri manusia, e kal me enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man baNa. Kita kunci ayat 9 ini. Imani itu, rasakan itu, bagaimana terbatasnya kita di hadapan Tuhan. E maka tole pe i jenda ikataken man banta bahwa apa yang kita tahu, apa yang kita mengerti, tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan rahasia, penyikapan rahasia Tuhan yang tersembunyi, yang akan disampaikan melalui Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. Jadi kata enda senina Moria, enda me ate Paulus ipetangkas Dibata man perpulungen e, man banta kerina, gelah jelas kepentaren e mendidik kita menjadi manusia yang dewasa. Kalak si dewasa kinitekenna nina ndai iterangken kata e, banci alokenna kata e, ras pe isehkenna kata e alu payo dalam waktu ras pe situasi si payo. Tapi kalak si makeken kepentaren doni la lit i bas ia kesah Dibata e, sia-sia akapna kepentaren Dibata e turiken. Bahkan akapna itu kebodohan, la akapna berguna, artina menolak bas ia, sebab si ngkuasai geluhna terjeng kepentaren si terbatas e ngenca. E maka Paulus menekankan dari perikop kita ini adalah, mari isi kepentarenta alu kepentaren Dibata. Roh Allah yang berkuasa di dalam diri kita, gelah e si mbereken pengangkan man banta, sebab Kesah Si Badia ngenca meteh kai sura-sura Dibata. E maka hadirken Kesah Si Badia si ngaturken, si mimpin kerina kegeluhenta. Enda me sura-sura Paulus terjadi dalam jemaat Korinti. Gelah ula egois meganjang rukur, ia akapna si pantasna dingen si pentarna, gelah ula e si terjadi. E maka kita pe i bas ngikuti PA Moria enda erpalasken temanta, ngasup ertimbang kerna kai pe. Kerina enda menuju ku bas kehidupan dewasa di dalam iman, karena kedewasaan kita ditentuken kepentaren Dibata erdahin bas kita. Artina, kepentaren si ibereken Dibata enda me si ngaturken kegeluhenta. Di mana kita cari kepentaren? Amsal 1 ayat 7 mengatakan, segala sesuatu bersumber dari erkemalangen man Tuhan. I bas kita erkemalangen man Dibata, i je me kita iajari, ibimbing, lako banci ngasup kita ncibalken ranan perukuren ras kerina kegeluhenta, labo enda manusia perukurenna jadi standarisasi yang mutlak kita pakai. Tapi standar Dibata me si ipakeken kita manusia sebagai tinepa Dibata. E maka, i bas kita ngikuti PA Morianta enda lit studi kasus. Studi kasus enda kari okendu. Uga enda studi kasus antara Binala Bibi Nande Lambak ras Tibor Tigan Boro. Uga ia ncibalken diri dalam relasi yang sehat, bisa menjadi tidak sehat. Tentu e kari palasna ogendu secara menjelimet, gelah ula salah jawab i bas diskusinta. E maka babai kami ku bas diskusi bagin si pemena. Menurutndu, kai nge ulu perjentiken i bas studi kasus enda? Adi sedekah enda Binalam ras Tibo, enda sangat harmonis hubungan mereka. Melala arah hubungan yang baik itu memberikan contoh bagi orang banyak. Tapi sada paksa lit pihak si kin enda ntah pe aronna i juma, si erdahin i jumana, merusak relasi ini dengan apa? Dengan kabar yang tidak jelas. Si erbahanca enda binalam enda gurlah rawana, menyala rawana. Si erbahanca lanai ia si periahen ercimbang, lanai tena keleng si metuana. Padahal mbagiken ertandai langa bo, dendu mela nge bage si tuhuna. Kai penyebabna enda? Kerina perubahan sikap itu bersumber dari informasi yang tidak jelas. Jadi i jenda, teman binalem enda membawa meracuni pikirannya. Engkai maka banci teracuni? Tentu erkite-kiteken binalem enda, amin pe mehuli perbahanenna antar teman ntah pe ercimbang, ntah pe erbibi si metua, itu dia tunjukkan perbuatan baik yang belum dewasa. E maka penungkunen si nomor 2 nina, sikap dewasa si uga harusna sicidahken binalem ras temanna i bas persoalen enda. Harusna binalem adi enggo dewasa, harus ia bijak mpeseh ras ngaloken berita. Labo kai pe begi cuping e mis telen benarkan itu secara mutlak, tidak. Kerina si ibegi kita e cermati dengan baik. Ula mesunah kita emosi, terpancing oleh kabar yang tidak benar. Akhirnya mela sendiri kita kari. E maka perlu kal kita menguasai diri kita. Tandai ise si erbelas e. Ndiganna pe, adi lit kalak erbelas man banta tujunna lako banci kita pro kontra dengan orang yang dia cakapken e labo mehuli jelmana. Adi mehuli min ndai jelmana, adi akap e erbanca ceda hubungen e lo sipeseh. Bagusan gak usah disampaikan agar hubungan mereka tetap baik. Adi pesehna kai kap nu terjadi, ribut kalak, ia gua malem atena. Itu kan gak bisa gitu loh. Jadi orang yang dewasa tahu memilah-milah berita. E maka selaku binalem enda, kita pe kerina jangan sempat kita menjadi korban berita, tapi ngasup kita ertimbang i bas ngaloken berita ras mpeseh berita man kalak si deban. Bagem kita ibabai erpalasken kebenaren kata enda, gelah kerina Moria GBKP semakin baik adanya i bas encibalken diri erpalasken bimbingen PA Morianta minggu enda. Tuhan Yesus memberkati, ertoto kita. Bujur i bas keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Pimpin kami gelah erguna kami ncibalken perukuren pengerana ras kegeluhen kami, gelah kami semakin dibentuk menjadi anak-anak Tuhan si dewasa, ncibalken Kam si terpenting dan yang utama dalam hidup kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.